Si chocan los mares con los ríos, ¿por qué no chocan tus labios con los huevos míos? No, tengo que ser más profundo. Ya. Si chocan los mares con los ríos, ¿por qué no chocan tus labios con mi verdadero amor por ti, en el alma, en el corazón, en lo más profundo de mi ser, que está todo reunido internamente para mis adentros interiores, con todo mi cariño, en los huevos míos? Sí. Te va a gustar.